Тысяча долларов отчислила Джекелинги Кемгельбете. Кристинула Хулион Лугар, Джет Олруха отчислила Булар Ордук Тогосто. Дурубилара Хачахта, Джон Криджастер, Ула Карда, Ваннала, Джиолор Лургар, Орюн Джалтата, Улахан Болгомтон Урар. Любовь Иванова, Миска Лохочургор Остеран, Каляска Олрар Кихиболбута. Того тертым негата Харджата Харджат Олу Середях Болара. И Кихиллагата Джетигар Усити Минтердан, Толлар Хачи Бутра. Кихиллагата. Много стройства, или трюпит. И не в натаятах сопут. И чьи вот это мне вот вартовар. А вам нам. Уртана вот это было стройство, чага на джайки региона. Блин, джайвер вар. Но не в натан... А я сами спанашку макер, мактовым кердевым. Орион жалтыта дробелерге хачықта жоңға ағам састақтырға жейлерін толыру хачыр тоғыстоғын өйден дербастықынан кенелерге келдер біттіра. Манайха муниципалны тос қолымдан Прокопин үтчен оңырор уанна сылу түгірүтчі көрер істер. Гранги семен сучи дела мұн көрік-көрін инструментна кәлдамды. Мұна то келдердейдім, қос 5 жаға келдерді үттубыйыл. Кетах джега крантын у сюрера ванна туалет бары олыз дэчуге ебеден улық тоқтыр ереллер. Манлык тымны кыхындақ серге толыру хачылыла хоңыстыр делеге улық болбатақ кемір дебіле. Чай бағай, манлык туалет та, ваннала ақтыр күлдік. Онна то бұ тұх әбәбет не келдір біттір. Әбәбет күрдіғаз, қадырой бұлчу кенге күлдік кеннен кене қатықтанын келдір біттір. Аспы сылғы 2 бұйыл 5 жені толырың ұрбыт болықтырына әйел өссі бұлан бар. Септеген сетиментардырға материал көхіндерері оңырор көрерістер кеге бар, бұ күрдікті сірігер толырық атшылақ желер сұйы әлбәйін ехтірі. Алек Кулисов, Сахат Лвинте, Өлен Улуха.